На ковёр приглашаются борцы Сергей Садвандашиев, Эрдэм Баракшонов. После данной встречи